Nagaland te narukhi kena borkhon giri thaka karan Longleng district te bi flash floods aro mati gira te rasta connectivity aro property damage hua laga report paise. Mamla upor Longleng Deputy Commissioner W Manpai Pom pra Commissioner Nagaland ke damage report dia te janaise ki itia samay Longleng district tu sob side pra cut off hoi kena ase. Report hisab Longleng to Changtongya, Longleng to Tuensang, Longleng to Aboi, Tamlu to Merangkong aro Tamlu to Wakching cut off hoise. Etu ekla nohoi kena Longleng te landslides, mudslides, flash floods aha te property, plantation aro farm damage hoise aro road infrastructure bi biya kuri dise. Kintu manu mura laga report tu pa nai. Report hisab Longleng to Changtongya National Highway stretch laga bishi jaga te mati giri kena ase, kute Chingtok Junction niche highway laga 60% tu washed hoise aro itia bi mati giri ase. Mamla upor rasta clearance kuri ase, kintu itia samay rasta istemal kuribole napare. Longleng to Tuensang stretch te bi bishi jaga te mati giri kena thaka jani paise aro Sakshi aro Yongbang majo te highway stretch tu pura jaise aro rasta istemal kuribole napari kena ase. Longleng to Aboi stretch te bi alag alag jaga te mati giri kena thaka karan gari aha ja kuribole napari kena ase. Tamlu to Merangkong stretch te bi mati gira report hoi kena ase aro itia samay clearance chuli ase, kintu gari berabole napare. Tamlu to Wakching stretch te bi bishi jaga te mati giri kena thaka te pura Namsang to Tamlu pra cut off hoi kena ase aro itia samay clearance chuli ase aro rasta tu motorable nahoi. Shitap aro Naginimora connect kura Baile Bridge bi biya hoi kena thaka karan istemal kuribole napari kena ase. HIV can infect anyone, including children. A woman with HIV can spread it to her baby during pregnancy, delivery, or breastfeeding.